Godmorgen. Naa, tassa iterpunga. Fandme qaqqaanngilarpa. Ullumi angerla. Malinnaaniaat. Angerlarpoq. Suliffimmi angerla. Takutilaarlugu. Taavalu angerlarnera. Oqiasulaarlugu suliartali. Arfineq-marlunneertarpunga. Taava ulloqeqqateruassu. Qangami taplukki. Pilersorama. Arfineq-marlunut. Taanna arfineq-pingasut. Umilaarlunga. Kinaatigisalaarlunga suliarta. Aana inaannguaq. Pisorsuarnikuuvoq taamaallaat anartarfik asakkukku pujoralaajaarlugulu sulilaareerpoq. Qiiliu. Kaffisoraanniliuna. Aaqqan allaffiqarpugut Esbjerg, Esbjergimiippugut. Ikaniippiinik. Kaffiariarlugu suliarta. Ingerlammik naamikkuit Esbjerg. Ja. Kaffi. Aamma nerisarfipput. Maani mikinnguuvoq kisianni maskiinaqarfik uninerullu. Taava qamani ingaffik ingasoq. Esbjerg. Taava fitnessertarfik, arpattarfik, cykkeli. Nakkassaq. Taava spilli, fjernsyni. Kanalini ulikkaarpoq maani arsaattooriartoq, Formel 1, FIFA, Zombie, liikkutaasoriartoq. Taakani arsaarfik. Aajuku arnikuugassat. Ima ullumi soraartussaaq sulineq sivikinnerussaaq. Maskiinaqarfik kaajallaraarlugu takutilaarnarpoq. Sulilaarlugu. Takuli. Yes, aana. Maskiinakontrolli. Taava soorlu maani ullormi suliassaat takusinnaavugut. Taava motorgenerator qanoq innersoq alarmi taava taakku takusinnaavugut. Taava ullumi sitsimma tallimanik anersaarput. Aana tavlermu. Generator tallimaaq. Taava en, to, tre, fire. Taava tassani illuarniliornerput takusinnaavarput ingerlanersoq tamaasa tjekkilaartarpoq. Sarsartarfiit summeqqamini. Taava taartarpoq. Angalakkunni maani angineruvoq maskiinaqarfik. Takutilaassaaq maskiinaqarfik. Suaisuuvutit. Oj, ulluni aamma ulluni innuttaaqatigiit 1000-qaasinnaanerlutik. Sissuffileriarlugu. Maskiinaqarfik takutilaarpara. Taava tassa imerisaatissuaq. Pingasut. Meeraq. Faktisk. Noin. Nå, taava tassa takutippara. Taava. Asaarumaliuna tassa. Asaareeruma angerlalermalu takuteqqikkumaarpoq. Ila angerlarneq. Nuann. Uffareerlugu anartarfik asaareerlugu. Poortuereerlunga. Taava kittorneq qulit qaangilaarput qulit peeriarlugit. Taarsuukkit usukkut tassa piumaleriarlugu. Eqqaavigereerpoq, piareerpoq YouTuberia. Utoqqaq. Ajunngilaq opdaterilaartuaannarpoq. Aniguma takuliuk. Pisattanut iliartoqqaakka, allanut aamma nassatassaqaaq. Videoliunnartarpunga Rinsun. Qulit qaangerpaa, inera piareeqqavoq. Kaffiliulaarlugu, nakiitigulaarlugu. Aana aquttarfik. Taava taqqamaniippoq aamma kaffiliuneq aquttarfik. Naalagarlu taqqamaniippoq. Naaliana. Ikan egen værksted. Annanniutit pujortuleeraat aaqqallu taakku suliarisarpaat takaani. Taamaattut taalikkut annanniutit. Taakku værksted suliarisarpaat, taava aaqqanna reservedelinut taqqamaniippoq lageri. Taavalu ikani imaattoq naapittarfik, ataatsimiittarfik. Taava dragt taqqamaniippoq. Taava allaffimmiut qamaniippoq. Taqqamani jobsamtalerpoq. Ukiut marluk qaangiuttut. November. Qaammassuk biilernikuunnginnama. Taannaqaaq uppertunut appilaarlunga uinsimaallasik. Ja, ja. Luksus. Danmark alianaak. Nipaak marlunngormat. Aajungannannian. Siikka. Angallat angivallaanngilat. Anginngilaq. Oqarluaannaraq 47 meter. Taassanimut 12 meter. Cirka. Annannian. Isvat. Kaffiliulaarlunga. Inuulluaqqulaarlunga ilaaqatikka. Tikkus qaammat fri. Qaammat luksus. Woo! Energi imaat kaffi. Angerlamut aallaq. Kappakujuppoq. Qaammat taas qaangiupput takuliuk. Assaasilaannari. Astiunimmakiam. Angerlapallak. Pilersuuppaarlugu. Pilerujoq. Halvanden time immaqa. Ivalu suli soraanngilaq isissu. Woo! Jakob, energidrik, kaffi, Med. Sorry, kikkamik. Sådan. Ja, puppunga. Puppunga. Tipping. Iluaq. Angerlamut puuteqaanga. Qasuaat. Hello. Qangamita. Qaammasinnersaal. Ingasaal. Ilaquttat tikeraarnikuugamik. Soraluara uagut angajoqqaavi. Taavalu aallarmata uagut aamma aallarluni. Taamaammat sivisoorsuarmik sananngitsugut. Kisianni uagut tikippugut massakkut. Angerlarpugut sukkaannaq angerlapallanga. Kipilluta. Qujanarujussuaq allallattaasarasi qaqiit ikkussissanersugut. Uninngilagut ikkussillattaarumaarpugut. Aqqutigaa. Kiak. Ullumi aggusti qassinik, aggusti tallimaat. Immaqa tikikkatta aatsaat taama kiatsigu. See. Kalaallit Nunaanni uterattalu. Ukuuksusut. Yes. Nå. Tassa uteraangama maanna Pokémonerujoortarpunga. See. Marlunut arfineq-pingasut. Uffalaareerleqqissisimaarujoq. Imalu soraarsereerpoq. Takuliivippoq. Naa, taava angerlarluni maskiinerpalunnga. Luksus. Apuukkama kasuttulerpunga aajuku biiligut. Aliana. Immaqaliaa anaruttoq. Ana. Hello. Hej, Asapus. Aajuna tikinnikoq. Kiak. Danmarki, kiak, angerlaqaaq. Planer videoliassaqakujuppugut unaana ipers. Amanst. Videoliassaqakujuppugut. Blinkuan editoriarniarpugut. Aqaguani Tyrkiami kingusinaarluta bryllupsrejse. Aamma immaqaannaq storbymukalaassai. Aa. Iluaq. Ilaa. Ikkussillattaaruma. Juppi, ullumikkut sussanerpugut. Ingasaal. Silami. Paajaatituannguaq ammaraa. Qaammat paajaternikuunagu. Mama. Yes. Sivisuumik paajaternikuunnginnama mamarineq. Aqiasorujussuara. Aniu. Paanaasigukkama. Neriartussuu. Ilkama. Paanaas qaammassooq taanna tunga. Anaanaa pulaarsimaalaarluta. Assaa silaannari alianaak. Manchester. Taxila. Aajuna nuliikkaangat. Siipisin. Aasarsiorpit? Aajukku muutugut. Aallasak. Velkommen neriartortoq. Paanaasigukkama qaammassooq, paanaasiternikuunagu. Mama. Uagut. Uagut. TikTokkimi liverujoorput. Videoliornissuuvoq. Livemi sungiussilaakujussat qanoq oqalussaneq. Kisianni suli ajuusapput ila sletterisinnaaneq. Nå, ajunngilaq mamaq angerlarutta arlaannik videoliulaaruma. Qinganeq tuulaaruk. Neriartoreerluta angerlamut apuuteqaagut. Takummaanerliorpit? Arraa, usimaappa pisiaq. Illuguunnassavit? Hallo, aqaguaninngorami. Oh, man. Uanga TikTokimi livelersoralunga isikkorlukkaluaraanga. TikTok uanga killilerakku ullormut en time. Immaqa amerluni. Live-ertuugaa. Live-erusummaa. Nå, videoliassat imassaqarpiannginnami imaattuinnalerput. Ulluinnarni inuunerput. Soorlu videoliunngikkaangat tusarnerlu. Massakkut soraaqqammerpunga, hov, sulliseqanngilaq. Soraaqqammerpunga. Taava sissamukalerpugut kiannermut. Sissamut apuukkatta aasiit tamaanga. Maanna anorlilaakujulluni kiattuusiunnaarlugu. Ila uiluui. Ilua. Qassinik kianneq? 25. Eqqusaarus. Kuloqarleraa atorpigit? Tunitikkami. Tunitikkamiga nukaqqarleraa kingornukkamigit massakkut. Qarleeqqan kingornussuukkussi like-tooruk. Illinut kingornussassorsiorniartutit. Eqqarsaraluaratta qanortoruna ABCD-t nangitsigut uanga I-mik killikkama. Kisianni I-mik eqqaasaq. Oqaraluarama energiitorujoorluni ajorisaallu. Energiitorujoorluni teitsiulaa. Paajutorujoorpugum. Oo, eqqussilluta aamma. Oo, eqqussilluta aamma energiitorsinnaavoq. Taava kisianni kiisa orsaq eqqarsalerpoq immaqa orsinartulersaaraanni. Immaqaluunniit eqqumiitsulersaarluni. Eqaanneqqusaal. Illaqattaat. Immaqa. Fantakkat ila sussaarul. Immaqa iluarnerup weekend. Soorlu sulineq. Piffissaqarluarneq. Nangikkut. Weekendimi nangissaqarpoq. Immaqa arfininngorneq. Tallimanngorneq. Taavalu saappaat. Aana Pippi Langstrøm. Johnny Palajarikkuppa. Hej. On. Arraa, Upi 68. Naa, iluaq kattornaliu qappigaanni. Qappiffissaqanngilaq una. Sweet. Ui, aqqaleqaaq. Sapissannginnerlu. Unintanippaa. Ai, sanasoqarsimasoq. Uissiara, uissiara. Arlalluartarpoq. Okay, uunarneq. Ikki. Qiianaq. Qiianaq. Sissameereerluta uangaluunniit nalunngilanga. Assaakiamman iluaq. Neriartortugut uagut inikuat eqqaanut. Thai box mamarisikka. Thai box meister. Angirak nuannaarulorluni uffa uanga nerilinngitsunga taqqamani. Itigartuaannarama taava ima 50-aa apuagama ataasiaannaq angertaa. Silluni. Ilami taqqamani thai boxitukassakkatta. Uanga neqeqanngitsoq sunaaffa grøntsagiinnarsuarnik ikkisisimasoq. Is kukkukuum toqqaraanni. Imaakuluaqunga. I ask for non-vegan, y'all. What is happening? Aamma aperivunga, why this vegan? Why? I need the meat. Why this vegan? Why so much vegetables? Aajuku, neqeqanngitsoq. Neqemarluk uanga. Neqeqassi. Force Oli Kukut Extra. Luksus. Nerisai ajupajuk. Merianngulerlu. Uagut mamarsakassat ikaniip tusaannginnerani. Neriniartarfik nuannarisaa inguppallalaari. Eqqarsaatigilerlugu videoliarnerit tamaasa uagut piumasai pisarlugit soorlu neriniartarfiit nuannarisai. Ila uanga nuannarisanniinnikuugunanngilagulluunniit. Immaqaluunniit sivisuallaartoruna sanannginnera.